Yang tadi kira-kira apa? Kalau nah hanya setelah, Apa? kalau nah hanya setelah atau sesudah. Iya. Terus bedanya sama setelah itu? Gramatiknya ya, Frau. Oke. Ya, sebenarnya sama aja ya. Nahdem sama nah itu artinya sama-sama sesudah atau setelah, ya. Yang membedakan benar gramatiknya. Ya. Dan yang membedakan satu lagi adalah kalau nah yang tadi ini, ya, nah yang ini kalian perhatiin ini diikutin sama apa nih sebutannya? Den aben essen atau for den Wochenende. Seit einer Stunde während der Busfahrt. Ini der Busfahrt dan Abendessen, einer Stunde, Freitagabend. Itu sebutannya apa? Salah satu jenis kata dalam bahasa Nomen. Betul. Itu masuk. Jadi kalau yang kita lihat di sini, itu mereka rata-rata diikutin sama nomen ya. Am Freitagabend. Freitagabend adalah nomen. Der Freitagabend, ya kan? 19 Uhr. Ini juga nomen jatuhnya. Karena ada Uhr. Uhr ini adalah kelas kata benda, ya. Terus abis itu ini juga bis Montag free sebenarnya gitu. Ini Statistics dia cuma buat nambahin ininya aja, buat nambahin paling lama gitu, buat nambahin keterangannya aja gitu. Terus udah gitu kalau yang ini Den Wochenende ini juga merupakan nomen, ya. Terus ini pokoknya yang bukan nomen cuma ini doang nih, seit gestern ya. Während der Busfahrt nach dem Abendessen seit einer Stunde kayak gitu. Ini rata-rata temporal prepositionen yang kita kemarin bahas itu diikuti dengan nomen, ya. Sedangkan yang mau kita bahas hari ini itu adalah nach dem, ya. Nach dem ini artinya sama dengan nah yang kita kemarin udah bahas ya. Tadi kalau misalnya nah yang udah kita bahas yang sebelum-sebelumnya kita tahu sebagai preposisi waktu dia diikuti dengan nomen. Nah, kalau yang nahdem di sini kalau kalian lihat dari layar kira-kira dia diikuti dengan apa? Verba, Frau. Maya. Dengan apa? Verba. Dengan verba. Oke. Ya, salah satunya ada verbanya. Tapi emang verba doang? Verba ini ya? Iya. Ini verba doang nih. Sie in Freiburg Sama. angekommen war. Oh, sama Hilfsverb. Hilfsverbnya mana? War. Enggak, var di sini. Oke, benar. Iya benar, var di sini adalah Hilfsverb, betul ya. Tapi perhatiin lagi deh. Ini di sini ada sie. Sie adalah subjek. Ya. Terus di sini ada angekommen war. Ada var angekommen. Ini adalah verbanya. Verba Hilfsverbnya, verba yang dikonjugasikannya adalah var. Terus angekommen ini partisip zwei. In Freiburg itu keterangan. Ini ciri-ciri apa sih kalau ada subjek sama ada predikat? Kalau ada subjek, ada verba, ada keterangan lagi. Disebutnya sebagai kalimat, ya. Jadi yang ngebedain antara nah yang sebelumnya udah kita ketahui dengan nahdem yang sekarang kita mau pelajari adalah kalau nah yang sebelumnya diikuti dengan verba, mostly kebanyakan, sedangkan kalau misalnya nahdem yang sekarang mau kita pelajari itu ada diikuti dengan kalimat kayak gitu, ya. Jadi sekarang kalian nggak perlu bingung-bingung lagi. Emang beberapa kali ketika aku ngajar gitu ya,
belum nyampe materi ini, kalian memaksakan nah yang udah kalian ketahui ditambahin dengan kalimat gitu. Nah, sekarang kalian tidak perlu memaksakan lagi dan kalian nggak perlu bingung lagi karena sekarang kita akan belajar Nachdem plus kalimat ya. Sebutannya Nebensätze mit Nachdem. Berarti ini adalah kalimat anak kalimat yang menggunakan konektor atau kata hubung Nachdem ya. Nah, kebetulan Nebensatz yang menggunakan Nachdem ini, kita lihat dari contohnya ini, verba yang dikonjugasikannya berada di akhir kalimat. Di akhir kalimat, di akhir Nebensatz gitu ya. Bukan di akhir kalimat maksudnya di sini, bukan. Tapi di akhir kalimat Nebensatz, di akhir Nebensatz, kayak gitu. Nah, ada yang bisa tolong bacain Nachdem sampai Wohnung? Nachdem sie in Freiburg angekommen war, fand sie schnell eine Wohnung. Nachdem sie in Freiburg angekommen war, fand sie schnell eine Wohnung. Sebelum aku ngejelasin kira-kira artinya apa ya kalimat itu? Setelah dia datang di Freiburg, dia menemukan tempat tinggal dengan cepat. Dia menemukan tempat tinggal dengan cepat, betul sekali ya. Jadi secara fungsi kayaknya aku nggak perlu kasih tahu lagi ya. Nebensatz mit Nachdem itu yang ngasih tahu setelah apa, kenapa kayak gitu. Setelah apa urutan gitu ya. Jadi kayak memberikan keterangan kronologi gitu. Kalau kita mau ngomongin soal kronologi, setelah itu kayak tadi misalnya cerita aku bangun pagi, setelah itu aku sikat gigi, setelah itu aku makan, setelah itu bla bla bla, itu bisa pakai Nachdem ya. Ini kita bisa perhatikan Nebensatz mit Nachdem ini verba yang dikonjugasikannya berada di akhir kalimat ya. Verba yang dikonjugasikan, Achtung ya, verba yang dikonjugasikan ya. Sedangkan ini partikel itu kan juga dari verba ya, tapi dia tidak berada di akhir kalimat. Kenapa? Karena dia tuh bukan verba yang dikonjugasikan. Dan fun fact, verba yang dikonjugasikan itu kalau misalnya dia bukan di Nebensatz, biasanya dia di posisi 2 gitu. Jadi contohnya gini ya, ini tanpa kalau misalnya kita membuat kalimat ini menjadi bukan kalimat Nachdem, jadinya sie war in Freiburg angekommen. Sie war in Freiburg angekommen. Verba yang dikonjugasikannya ada di posisi kedua. Makanya ketika dia dimasukin ke dalam kalimat Nebensatz mit Nachdem, yang dipindahin itu adalah warnya yang di posisi keduanya. Dan ya tadi fun fact, kebanyakan dalam bahasa Jerman verba yang dikonjugasikan itu kalau misalnya dia tidak berada dalam Nebensatz, kalau dia merupakan kalimat utamanya atau Hauptsatznya, mereka itu verbanya selalu berada di posisi kedua kayak gitu. Jadi gampangnya kalian bebas mau pakai konsep yang mana gitu ya. Tapi verba bisa yang pertama misalnya ya tadi verba yang dikonjugasikan diletakkan di posisi terakhir untuk Nebensatz mit Nachdem, atau verba yang berada di posisi kedua dipindahkan ke akhir kalimat kayak gitu. Terus sampai sini paham soal susunannya Ja, Nachdem? ini just der Bot. Alles klar, Frank, Maya. Wait, Nah, ini can you Nachdem make a picture and send to me, koma please? fand sie schnell eine Wohnung. Menurut kalian From ini this, kan just make a Nebensatznya, picture. berarti ini apa Yeah, just do like this. sebutannya? Okay, danke, send to me. So, abwesend, Ini Anak kalimat anak kalimat itu Nebensatz. Hauptsatz. Hauptsatz itu induk kalimatnya, ya. Jadi kalimat utamanya itu justru di sini, gitu. Nah ini
apa namanya, ini berada di ini setelah koma. Kalau misalnya Nebensatz mit Nahdemnya berada di sebelum koma, berada di awal kalimat, maka setelah koma itu langsung diikuti dengan verba, ya. Ada yang tahu ini fund dari kata apa? Finden. Finden, betul. Ini bentuk preteritum, ya. Fand sie schnell eine Wohnung, ya. Ingat, kalau misalnya Nebensatz mit Nahdemnya berada di awal kalimat, maka setelah koma langsung diikuti dengan verba, ya. Lain halnya dengan kalau misalnya si Nahdemnya berada di akhir kalimat, ya udah nggak ada aturan kayak gitu. Setelah koma ya langsung Nahdem, kayak gitu. Tuh, itu satu ya. Contoh pertama. Sekarang contoh kedua. Siapa mau baca? Marina, bitte. Ya, bitte. Marina. Nachdem sie nette Leute getroffen hat, holt sie in Freiburg sehr wohl. Nachdem sie nette Leute getroffen hat, fühlt sie sich in Freiburg sehr wohl. Artinya apa, Marina? Kira-kira? Setelah dia bertemu orang yang baik di Freiburg, dia merasa nyaman. Rasa nyaman. Oke. Ya. Nah, betul ya. Dari kata sich wohlfühlen. Nah, ini sama. Nachdem sie nette Leute getroffen hat, fühlt sie sich in Freiburg sehr wohl. Ini Nahdemnya, kalimat Nebensatz mit Nahdemnya itu berada di awal kalimat, sehingga setelah koma harus langsung diikuti dengan verba, kayak gitu. Ya. Terus aku rasa secara struktur kalian udah paham, atau masih ada yang mau ditanyain? Secara struktur dulu. Alles klar, Frau Maya. Oke. Nah, strukturnya kayak gitu, tapi ya bisa juga misalnya si Hauptsatznya di depan gitu bisa ya. Nah, sekarang kalian perhatiin deh, yang contoh pertama itu Nebensatz mit Nahdemnya itu menggunakan Pluskuamperfekt ya. Pluskuamperfekt yang kemarin kita pelajarin. Ini pakai apa? Pakai Hilsverb dalam preteritum. Jadi haben atau sein-nya preteritum ditambah dengan partitif zwei ya. Sedangkan bentuk Hauptsatznya itu adalah preteritum ya. Fand itu preteritum. Itu pertama, contoh pertama. Contoh kedua, kata kalimat yang menggunakan Nebensatz mit Nahdemnya itu menggunakan tempus atau gramatik perfect ya. Ini getroffen hat dari kata ini Hilfsverbnya adalah haben, jadi hat karena sie sama ada partizip zwei ya. Terus sedangkan kalimat utamanya si Hauptsatznya itu menggunakan presence ya. Oke. Inilah salah satu keunikan dari Nebensatz mit Nahdem ya. Jadi kalau misalnya Nebensatz mit Nahdem itu nggak seperti Nebensatz yang sebelum-sebelumnya kita pelajarin. Nebensatz mit Nahdem ini memang fungsinya adalah untuk memberikan keterangan waktu, memberikan kronologi, kayak gitu. Nah, kronologi itu tadi beruntut kan, dari mana ke mana, dari zaman apa ke zaman apa ke zaman apa, kayak gitu kan. Dari kemarin ke hari ini ke besok misalnya kayak gitu. Nah, ini makanya si si Nebensatz mit Nahdemnya itu pasti kesimpulannya dari dua kalimat ini, kesimpulannya adalah Nebensatz mit Nahdem itu, bagian Nebensatz mit Nahdemnya itu pasti menggunakan tempus yang lebih lampau daripada Hauptsatznya. Diulangi sekali lagi. Nebensatz mit Nahdem itu di bagian Nebensatz mit Nahdemnya
itu pasti menggunakan tempus atau ya gramatik yang lebih lampau daripada Hauptsatznya. Kayak gitu. Sampai sini paham? Alles klar, Frau Maya. Ya. Gitu ya. Jadi ini kenapa mereka beda tempusnya? Karena yaitu Nahdem ini memberikan kronologi. Ya. Ini kalau misalnya yang pakai Nahdemnya itu yang pertamanya kayak gimana, terus setelahnya kayak gimana. Kayak gitu. Pertamanya apa yang terjadi, kemudian apa yang terjadi setelahnya. Kayak gitu. Ada yang mau ditanyain dulu? Frau, ich habe Frage. Itu berarti kalau Hauptsatznya kurang lampau dari yang dipakai di Nahdem, berarti selalu pakai oh nggak jadi, Frau. Kenapa? Nggak jadi, udah tahu, udah paham ini pas Oke. baca. Ya. Ini kan ya, oke, mungkin masih bingung, mungkin ada yang masih bingung juga ya. Ini bedanya apa sama ini dan segala macam. Ini perhatiin deh, pluskuamperfekt itu kan fungsi, kita balikin lagi ke fungsi pluskuamperfekt ya. Pluskuamperfekt itu untuk for Vergangenheit, untuk sebelum masa lampau. Sedangkan untuk masa lampau itu bisa pakai preteritum atau perfect. Nah, ini di sini kebetulan pakai preteritum. Tapi kalau misalnya di sini diganti mau jadi perfect juga sah-sah aja. Asal, Hmm. iya, asalkan konteksnya gimana? Apakah mau eh, berbicara atau untuk tulisan kayak gitu. Terus abis itu ini juga sama. Ini juga kita lihat ya di sini pakai perfect ya. Dan sedangkan di sininya pakai presence. Kalau kita di sini pakai preteritum, ya sah-sah aja kayak gitu. Yang penting lebih lama daripada situasi daripada Hauptsatznya kayak gitu. Harus kelar? Oh, klar, Frau. Berarti nggak harus pakem pluskuam sama preteritum, terus perfect sama present, itu nggak harus gitu ya, Enggak, Frau? enggak gitu. Ke basicnya lagi aja. Ini kan kemarin kan kita udah belajar yang itu kan, apa namanya? Kalau Yates pakai present sudah pasti. Kalau Fourier bisa pakai preteritum atau pakai perfect. Kalau noch Fourier itu cuma pakai pluskuamperfekt. Itu tandanya kalau kita mau membicarakan tentang Fourier aja, tentang Vergangenheit aja, itu bisa pakai dua-duanya gitu. Nggak harus kayak gini gitu. Harus kelar? Klar, klar, Frau Maya. Mm-mm. Oke, sekarang welche Sätze aus 4c passt zu den Beispielen? Notieren Sie. Mana kalimat dari 4C yang cocok untuk contoh-contoh di sini? Contohnya, nachdem Sie in Freiburg angekommen war, fand sie schnell eine Wohnung. Jawabannya A, yang cocok. Sie fühlte sich aber oft einsam, nachdem sie umgezogen war. Berarti ini kita cari mana yang ini kan kita lihat kan di sini pluskuamperfekt untuk Nahdem sama preteritum untuk Hauptsatznya. Nah, di sini juga sama. Hauptsatznya menggunakan preteritum, sedangkan Nahdemnya menggunakan pluskuamperfekt kayak gitu. Kita cari yang kayak gitunya. Nomor dua, yang B coba. Ini cocoknya sama yang mana nih? Siapa yang mau baca yang B? B. Nachdem sie in Freiburg neue Freunde gefunden hat, gefällt es ihr dort sehr gut. Itu cocoknya yang perfect sama present, Frau. Perfect sama presence ya, berarti yang kedua ya. Nih, nachdem sie in Freiburg neue Freunde gefällt es ihr dort sehr gut. Ini berarti perfect dan presence, betul. Oke. Terus yang C, siapa mau coba?
Marina, Jojo, Gaby. Kalau Nina tadi pasif ya katanya ya. Oke, Marina yang B. Angel yang ini Prof, yang saya barusan turun dari mobil nyampe rumah. Oke. Ini kita lagi nyocok-nyocokin rumus yang ada di kotak ini sama sama kalimat yang ada di sini. Ya, contohnya tadi Val udah coba Nachdem sie in Freiburg neue Freunde gefunden hat. Ini kan perfect nih kalimat Nachdemnya. Sedangkan Hauptsatznya itu gefällt es ihr dort sehr gut. Itu adalah presence. Itu sama dengan contoh yang kedua. Nah, sekarang Marina yang C. Eh, yang C, Cognitive, Seladen. Yang C nggak ada ya? Nggak ada, Prof. Kan Einsuladen bukannya presence. Oke. Fungsionir teh kan preteritum ya, Prof ya. Ya, berarti C emang nggak ada. Oke. Tuh. Berarti yang mana dong kira-kira yang ada Nahdemnya? Yang E, vielleicht. Yang E. Nachdem Matilda ihr Studium abgeschlossen hatte, fand sie eine Stelle in Freiburg. Oke, ini ada Nahdemnya, tapi dia cocoknya sama yang mana? Contoh yang A apa yang B? Yang perfect sama presence. Yang benar. Plusquam, Frau. Plusquam preteritum. Plusquam un preteritum. Berarti cocoknya sama yang E gitu. Berarti yang nomor 2 emang contohnya cuma satu ya. Oke, gitu ya. Jadinya Nebensatz mit Nachdem. Selain si strukturnya, kalau strukturnya mungkin kalian udah familiar ya, udah sejauh ini kalian udah belajar banyak Nebensatz yang mana si verba yang dikonjugasikannya itu diletakkan di akhir kalimat. Jadi kurasa untuk hal itu udah nggak kayak membingungkan lagi ya. Kalian udah belajar das, udah belajar when, udah belajar da, while, dan lain sebagainya. Hal itu kuharap udah nggak terlalu mengganggu lagi ya. Nah, tapi masalahnya adalah di sini yang baru adalah kalau Nahdem, Nebensatz mit Nahdem, Nebensatznya itu menggunakan gramatik yang lebih lampau daripada Hauptsatznya, kayak gitu. Oh ya, untuk contoh apa Nebensatz mit Nahdem yang si Hauptsatznya ada di depan itu adalah ada di contoh A ini. Tuh. Jadi Hauptsatznya duluan, baru di belakangnya ada Nahdem, Nebensatz mit Nahdem gitu. Oke, sekarang silakan coba kerjain yang 5A ini. Di sini satu orang satu ya. Nomor 1 Marina, nomor 2 ich glaube, oke, nomor 2 Gaby, nomor 3 Val, nomor 4 Jojo. Nomor 5 dan 6 siapapun bebas volunteer. Oke, Frau Maya. Aku tadi nomor berapa, Frau Maya? Jojo itu tadi nomor 4. 1 Marina, 2 Gaby, 3 Val, 4 Jojo. 5 dan 6 siapapun volunteer.
Yang nggak bisa akses Jamboard ditulis di chat ya, Frau? Iya. Ini udah ada jawabannya satu, Hate. Nomor 2 apa tuh? Iya, aku tadi bantu centangin Frau Maya. Ya, Dankeschön. Nomor 2, Gaby, bist du da? Oke, ich glaube nicht ya. Mungkin bisa bantu centangin juga nomor 2. Ada nih. Oh, nomor 2 var, kata Gaby. Nih, tak centangin. Oke, ya, Nummer 1, Marina. Lies bitte den Satz vor. Nummer 1, nachdem Mathilda neue Freunde gefunden hatte, fühlt sie sich in Freiburg wohl. Oke, perfect oder pluskuamperfekt itu pertanyaannya ya. Kenapa di sini hatte bukan hat? Kalau hatte berarti pluskuamperfekt. Apakah yang lainnya setuju atau ada yang mau benerin mungkin? Yang benar hat. Hat ya, Hat. Frau. Karena Ya, foodnya betul. present. Betul sekali. Nomor nomor 1 itu yang benar adalah hat gitu. Yang benar adalah hat. Bentar. Benernya buletin ya. Malah nggak kelihatan. Oke. Terus nomor 2, Gaby. Please bitte den Satz vor. Nummer 2, Maxim sah seine besten Freunde jeden Tag, nachdem mit ihnen in eine WG gezogen war. Nachdem mit ihnen in eine WG gezogen war. Oke, Marina udah yakin jawabannya betul? Marina. Gaby udah yakin jawabannya betul? Iya, Frau. Oke. Kenapa tuh? Karena itu kayak kejadian belum lama. Kejadian belum lama. Perfect enggak sih? Kalau jawabannya var berarti dia perfect atau pluskuamperfekt? Perfect. Serius? Pluskuamperfekt. Maxim itu preteritum. Yang ini yang pertamanya preteritum, betul. Oke, kayak gitu ya. Jadi kalau misalnya di sini preteritum atau perfect berarti kalimat menggunakan nahdemnya itu menggunakan pluskuamperfekt. Tapi kalau di sininya presence, Hauptsatznya presence, maka Nebensatznya itu perfect atau preteritum kayak gitu. Nah, sekarang Nummer 3. Nummer 3 tadi Val ya. Ya, Frau Maya. Mm-mm. Valerie lebt jetzt in einer eigenen Wohnung, nachdem sie lange mit einer Freundin zusammen gewohnt hat. Valerie lebt jetzt in einer eigenen Wohnung, nachdem sie lange mit einer Freundin zusammen gewohnt hat. Yakin betul? Ya, Frau Maya. Oke, richtig ya. Karena si Hauptsatznya menggunakan presence. Jadi di sini hat jawabannya. Perfect. Oke, Nummer 4.
Nachdem Luca Vater geworden ist, unternimmt seltener etwas mit seinen Freunden. Itu perfect udah yakin? sama presence, ya. Ya, ich glaube, das ist richtig. Ya, ini udah benar ya. Unternimmt itu presence, makanya di situ is. Oke. Dan nomor 5. Gaby, Ja, please Frau. bitte den Satz vor. Nummer 5. Nachdem Anthony sein Studium beendet hatte, wollte eine Freundin in Australien besuchen. Menurut Gaby udah betul itu atau belum? Udah betul. Udah betul. Kalau udah betul berarti itu yang kali Nebensatz mit Nachdemnya menggunakan gramatik apa? Nachdem Perfect atau plusquam? plusquam Plusquam. perfect. Oke. Kenapa plusquam perfect betul? Karena pakai Nachdem. Kalau Nachdem bisa kok pakai perfect. Bisa pakai preteritum. Nah, yang harus diperhatiin itu Hauptsatznya ya. Ini Hauptsatznya adalah wollte. Di sini wollte, bukan wollen. Kalau dia wollen atau will, dia present. Sedangkan di sini wollte. Wollte adalah bentuk preteritum dari kata wollen, ya. Nah, kalau di sininya, kalau Hauptsatznya preteritum atau perfect, maka Nebensatz mit Nachdemnya itu menggunakan plusquamperfekt kayak gitu. Oke. Lanjut, Nummer 6. Siapa? Mau baca? Emilia freute sich auf einen Abend mit ihren Freunden, nachdem sie den ganzen Tag gearbeitet hatte. Emilia freute sich auf einen... Oke, ini juga betul ya. Karena Hauptsatznya itu adalah freute sich auf. Sich freuen ya. Dari sich freuen jadi freute sich gitu. Itu adalah preteritum. Sedangkan ininya Nebensatz mit Nachdemnya itu menggunakan plusquamperfekt gitu. Oke. Sampai sini ada yang mau ditanyain mengenai Nebensatz mit Nachdem? Keine Frage. Kalau nggak ada pertanyaan, kita lanjut. Tadi kita udah belajar tentang kemarin kita udah belajar tentang plusquamperfekt dan ternyata plusquamperfekt itu berhubungan dengan Nachdem tadi ya. Kalau misalnya kita belum tahu plusquamperfekt, mungkin kita nggak tahu kalau misalnya Hauptsatznya itu perfect atau preteritum harus langsung diikutin sama sama plusquamperfekt gitu. Nah, tapi sebenarnya Nachdem itu kan tadi kan dari yang awalnya temporal preposition jadi konektor ya. Jadi konektor untuk Nebensatz mit Nachdem gitu. Tapi bentar. Sebenarnya itu tuh formal ya. Tapi sebenarnya nggak cuma Nachdem doang yang bisa diikutin sama kalimat gitu ya. Kita bakal bahas soal itu, tapi sebelum itu kita masuk dulu ke sini. Oke. Kita masuk dulu ke sini. Di sini ada 3 gambar. Ini Kursbuch Seite 84, Aufgabe 6a. Ini temanya udah baru lagi. Tujuan pembelajarannya über Konflikte sprechen, zeitliche Abfolgen sama zeitliche Abfolgen ausdrücken gitu ya. Pokoknya ada hubungannya sama masalah lah ya, tentang konflik. Temanya richtig streiten. Artinya apa kira-kira? Wer möchte das Thema ein bisschen erklären? Einfach kurz oder Zusammenfassung, egal. Oder
Was bezieht sich mit dem Thema? Zum Beispiel. Lagi pada bertengkar ya, Frau. Oke, Debat ya. temanya dulu, temanya richtig streiten. Richtig streiten. Was bezieht sich auf dem Thema? Pertengkaran. Pertengkaran, betul. Also, ich möchte euch ein bisschen auf Deutsch über das Thema zu erklären. Dieses Thema erzählt über Streiten zwischen drei Personen, aber ich weiß es nicht, worüber. Ja, du weißt es nicht, worüber. Okay, also dann, es gibt hier 3 Bilder. Es gibt auch die Namen von den Personen auf den Bildern. Auf dem Bild A gibt es Florian und seine Eltern. Auf dem Bild B gibt es Jenny und Mark. Auf dem Bild C gibt es Laura und Julia. Oke. Mungkin tanpa lama-lama langsung aja kita dengerin audionya. Also ihr werdet über den Konflikt wissen, wenn ihr das Audio, das ich gleich abspielen würde, zuhört ya. Jadi kalian akan tahu tentang apa konfliknya kalau kalian mendengarkan audio yang akan diputar berikut. Udah siap? Seid ihr bereit? Schon bereit, Frau. Okay, dann spiele ich das Audio ab. Viel Spaß. Gespräch A. Hallo. Ah, da bist du ja endlich. Wir warten schon ewig. Ach, Entschuldigung. Ich war in der Stadt und dann noch kurz bei Dennis. Da haben wir noch was am Computer gespielt. Kurz ist gut. Und was hast du dir schon wieder gekauft? Dein Schrank ist doch schon voll. Regt euch doch nicht gleich so auf. In der Sporthalle war ein Flohmarkt. Da war alles echt billig und es gab coole Sachen. Vielleicht solltest du dann selbst mal etwas verkaufen auf dem Flohmarkt. Du hast einfach keinen Platz mehr. Das ist echt nicht euer Problem. Mit meinem Geld kann ich ja wohl machen, was ich will. Seit du jobbst, gibst du wirklich viel Geld aus. Willst du nicht mal was sparen? Es dauert noch 10 Minuten, bis wir essen können. Könntest du bitte schnell den Tisch decken? Ja, mache ich gleich. Ich bringe nur schnell die vielen neuen Sachen in mein Zimmer. Gespräch B. Du bist ja immer noch nicht fertig. Ich dachte, wir wollen jetzt los. Du, ich bin so müde. Im Büro war es heute so anstrengend. Ich würde gerne zu Hause bleiben. Seitdem du die neue Stelle hast, bist du immer müde und erschöpft. Ich hatte mich so auf heute Abend gefreut. Ich wünsche mir wirklich, dass wir mehr zusammen unternehmen. Komm schon, wir finden bestimmt einen Kompromiss. Ich habe gerade echt so viel Stress. Warum kann ich nicht lesen, während du mit deinen Freunden unterwegs bist? Und wir gehen einfach am Wochenende zusammen aus, okay? Na gut, wenn du meinst, ist auch nicht so schlimm. Ich kann dich auch irgendwie verstehen. Dann mach du dir einen schönen Abend. Und ich treffe mich mit Jakob, Lisa und Eileen. Gut, sei mir bitte nicht böse. Und sag schöne Grüße. Wir machen dann am Samstag was Schönes. Zum Beispiel... Gespräch C. Sag mal, Julia, hast du gestern eigentlich das Bad geputzt? Gestern? War ich mit Badputzen dran? Ich habe doch schon am Wochenende für alle gekocht. Das war auch total lecker. Aber du warst gestern mit Putzen dran. Nächste Woche bin ich dran.
Das tut mir echt leid, aber ich hab's einfach vergessen. Ja, einmal vergessen ist ja im Prinzip okay. Aber seitdem du hier wohnst, hast du das schon sehr oft vergessen. Und wie sieht es eigentlich hier aus? Das ist doch unser gemeinsames Wohnzimmer. Muss da wirklich so viel rumliegen? Wir sollen uns doch alle wohlfühlen. Jetzt übertreibst du aber etwas. Ich bin ja noch hier und mach gleich Ordnung. Entschuldige bitte. Ich bin einfach nicht so ordentlich. Also, wenn es dir hilft, kann ich dich gern nächstes Mal daran erinnern. Du kannst doch zum Beispiel putzen oder aufräumen, während du mit deinem Freund telefonierst. Stimmt. Seit Simon im Ausland studiert, telefonieren wir oft und lang. Ich probiere das jetzt gleich aus und rufe ihn an. Das ist super. Und nicht vergessen, du wolltest gleich das Bad putzen. Ja, klar. Und bevor ich telefoniere, mache ich uns noch einen Kaffee. Einverstanden? Perfekt. Ja. Also, wer möchte die Konfliktsituationen von Bild A ein bisschen beschreiben? Die Situationen zwischen Florian und seinen Eltern. Von Bild A. Florian kommt spät zu Hause und seine Eltern er hat viele Dinge gekauft und seine Eltern hat ihm gewartet zu essen. Okay, das ist richtig. Was noch? Ada yang mau nambahin? Möchte jemand etwas hinzufügen oder weiter erzählen? Worum geht auf dem Bild A? Florian hat zum Flohmarkt gekauft, aber eigentlich im Haus gibt es keinen Platz für Florian Dinge, Sachen, für Florian Sachen. Ja, richtig. Er kommt zu spät, er bringt etwas mit, also auf seine Hände. Wir können ja hier sehen, er hat was in seinen Händen. Und ja, Florian hat gesagt, ich habe dass er etwas von dem Flohmarkt etwas gekauft. Aber seine Eltern stimmen Florians Verhalten nicht zu, weil laut seinen Eltern hat Florian schon zu viele Sachen in seinem Raum. Ja? Okay, dann Situation B. Was ist der Konflikt auf dem Bild B zwischen Jenny und Mark? Mark möchte mit Jenny viele Dinge gemeinsam unternehmen, aber Jenny ist müde. Warum ist Jenny müde? Zu viel Arbeit, zu Stress in der Arbeit. Ja, okay. Was ist dann der Vorschlag von Jenny? Jenny hat gesagt, dass sie können etwas machen am Samstag. Wir können am Samstag etwas zusammen machen. Und wohin geht Mark? Nach dem Sprechen? Nach dem Reden? Was macht Mark? Mit seiner Freundin treffen. Sich mit seinen Freunden treffen. Genau. Okay. Dann weiter. Worum geht Bild C? Was ist der Konflikt auf dem Bild C zwischen Laura und Julia? Über Badezimmer putzen. Badezimmer putzen. Okay. Genau. Was noch?
Und Julia hat immer Badezimmer putzen vergisst. Und Laura kann nicht tolerieren, weil es ist nicht im Lauras Prinzip. Und dann Laura muss nächste Woche Badezimmer putzen. Und Julia hat gedacht, dass muss Julia nur aufräumen und ja, aufräumen, nicht Badezimmer putzen. Genau, okay. Ja, das ist alle richtig. Aber jetzt gehen wir in die Aufgabe C ein. Also ich glaube, ihr habt hier alle schon gehört und schon verstanden, was sind die Konflikte in diesen Bildern, auf diesen Bildern. Also jetzt gehen wir in die Aufgabe 6c ein. Ja? Auf dem Aufgabe 6c gibt es ein paar Sätze, die ihr zuordnen müsst. Ya. Jadi di sini pasang-pasangin, ihr müsst alle diese Sätze zuordnen und paaren, damit diese Sätze richtig verbunden sind. Alles klar, die Aufgabe? Alles klar, Frau Meier. Okay, dann ja, sag bitte mal, wer möchte Nummer 1 versuchen? Wer möchte versuchen, Nummer 1 zu beantworten? Müssen wir direkt hier antworten, Frau Meier? Genau. Nummer 1, seit du Geld verdienst, kaufst du oft Sachen. Nummer 1, kaufst du oft Sachen? F. Okay, das ist die Vermutung. Es gibt keine falschen Vermutungen, bevor wir dann den Fakt wissen. Okay, dann wer möchte versuchen, Nummer 2 zu beantworten? Es dauert nicht mehr lang, bis das Essen fertig ist. Bis das Essen fertig ist. C, oder? Ja, genau, Frau Meier. Okay. Kesel ketinggalan. Iya, iya. Gak apa-apa, yang penting nanti biasa lama-lama ya. Oke, dan Nummer 3. Nachdem du den Job gewechselt hast, bist du ständig erschöpft. Apa? E. Oke. E, ja. Danke, Gaby. Und weiter Nummer 4. Warum kan ik niet? Oh ja, bitte. Siapa tadi? Jojo ya? Udah lanjutin aja. Ja. Warum kann ich mich nicht ausruhen? Koche ich einen Kaffee für uns. Warum kann ich mich nicht ausruhen? Koche ich einen Kaffee für uns. Oke, D ya. Die Vermutung. Übrigens, ausruhen. Ausruhen, folgt mir. Ausruhen. Val? Ja, Frau Meier. Sprich nach. Ausruhen. Ausruhen. Ruhen. Ah, ausruhen. Genau, nicht ruhen, ja? Ruhen. Okay. Weiter. 5.
Nummer 5. Während du mit Simon telefonierst, kannst du gleichzeitig putzen. Okay. Okay, weiter. Die letzte Nummer. Bevor ich putze, koche ich einen Kaffee für uns. Oke, D-nya ada 2 ya. Oke, nanti kita cek. Kalau aku yang nomor 4 A, Frau Maya. Oke, kita tulis ya. Nomor 4 bisa D, bisa A, mungkin bisa B juga gitu ya. Oke. Namanya juga permutung, jadi nggak apa-apa. Oke, sekarang kita udah coba jawab nih. Kita sudah mencoba memasang-masangkan. Wir haben ja schon versuchen, alle diese Sätze zu verbinden. Aber jetzt checken wir mal mit dem Audio. Ist das richtig laut dem Audio oder nicht? Okay? Also hört bitte das Audio zu. Ich fange an. Viel Spaß. Gespräch A. Hallo. Ah, da bist du ja endlich. Wir warten schon ewig. Ach, Entschuldigung. Ich war in der Stadt und dann noch kurz bei Dennis. Da haben wir noch was am Computer gespielt. Kurz ist gut. Und was hast du dir schon wieder gekauft? Dein Schrank ist doch schon voll. Regt euch doch nicht gleich so auf. In der Sporthalle war ein Flohmarkt. Da war alles echt billig und es gab coole Sachen. Vielleicht solltest du dann selbst mal etwas verkaufen auf dem Flohmarkt. Du hast einfach keinen Platz mehr. Das ist echt nicht euer Problem. Mit meinem Geld kann ich ja wohl machen, was ich will. Seit du jobbst, gibst du wirklich viel Geld aus. Willst du nicht mal was sparen? Es dauert noch 10 Minuten, bis wir essen können. Könntest du bitte schnell den Tisch decken? Ja, mache ich gleich. Ich bringe nur schnell die vielen neuen Sachen in mein Zimmer. Gespräch B. Du bist ja immer noch nicht fertig. Ich dachte, wir wollen jetzt los. Du, ich bin so müde. Im Büro war es heute so anstrengend. Ich würde gerne zu Hause bleiben. Seitdem du die neue Stelle hast, bist du immer müde und erschöpft. Ich hatte mich so auf heute Abend gefreut. Ich wünsche mir wirklich, dass wir mehr zusammen unternehmen. Komm schon, wir finden bestimmt einen Kompromiss. Ich habe gerade echt so viel Stress. Warum kann ich nicht lesen, während du mit deinen Freunden unterwegs bist? Und wir gehen einfach am Wochenende zusammen aus, okay? Na gut, wenn du meinst. Ist auch nicht so schlimm. Ich kann dich auch irgendwie verstehen. Dann mach du dir einen schönen Abend. Und ich treffe mich mit Jakob, Lisa und Eileen. Gut, sei mir bitte nicht böse. Und sag schöne Grüße. Wir machen dann am Samstag was Schönes. Zum Beispiel... Gespräch C. Sag mal, Julia, hast du gestern eigentlich das Bad geputzt? Gestern? War ich mit Badputzen dran? Ich habe doch schon am Wochenende für alle gekocht. Das war auch total lecker. Aber du warst gestern mit Putzen dran. Nächste Woche bin ich dran. Das tut mir echt leid, aber ich hab's einfach vergessen. Ja, einmal vergessen ist ja im Prinzip okay. Aber seitdem du hier wohnst, hast du das schon sehr oft vergessen. Und wie sieht es eigentlich hier aus? Das ist doch unser gemeinsames Wohnzimmer. Muss da wirklich so viel rumliegen? Wir sollen uns doch alle wohlfühlen. Jetzt übertreibst du aber etwas. Ich bin ja noch hier und mach gleich Ordnung. Entschuldige bitte. Ich bin einfach nicht so ordentlich. Also, wenn es dir hilft, kann ich dich gern nächstes Mal daran erinnern. Du kannst doch zum Beispiel putzen oder aufräumen, während du mit deinem Freund telefonierst. Stimmt. Seit Simon im Ausland studiert, telefonieren wir oft und lang. Ich probiere das jetzt gleich aus und rufe ihn an.
Das ist super. Und nicht vergessen, du wolltest gleich das Bad putzen. Ja, klar. Und bevor ich telefoniere, mache ich uns noch einen Kaffee. Einverstanden? Perfekt. Ya. Gimana? Melalui audionya ada yang berubah pikiran untuk berapa soal mungkin? Yang nomor 1 udah bener belum? Schon richtig. Richtig, Frau Meier. Ja, richtig. Nomor 2? Richtig. Richtig? Okay. Bis das Essen fertig ist. Ja, okay. Nomor 3? Richtig. Auch richtig. Auch richtig, ya. Has bis du ständig erschuf. Ya, itu betul. Ceritanya siapa tuh? Si yang nomor 3. Jenny und Mark. Jenny und Mark. Nomor 4? A. A, ya. Jadi jawabannya A ya, sepakat. A. Warum kann ich mich nicht ausruhen, während du deine Freunde triffst? Okay. Und dann Nummer 5? B. Richtig auch. Auch richtig. Und dann Nummer 5? 6, Frau Meier. 6 ya? Auch richtig. Auch richtig. Okay. Okay, ich glaube, das ist alle in Ordnung, ya. Dann machen wir weiter. Balik ke Jamboard. Oh, sebelum balik ke Jamboard, ini kita lihat dulu di sini. Ada beberapa keterangan lain, beberapa konektor lain. Yang pertama Zeit, terus abis itu es dauert nicht mehr lang, bis das Essen fertig ist, bis. Terus yang ketiga seitdem, warum kann ich mich nicht ausruhen, während. Terus ini juga während nomor 5, sama before satu lagi. Nah, ini yang kemarin kita udah review ya. Biasanya yang ini nih Zeit, während, bis kayak gitu-gitu itu menggunakan diikuti dengan kata benda kayak gitu. Nah, yang ini coba sebelum aku tanya lagi yang lain, kalian dari kata-kata yang aku highlight kuning ini ada yang kalian belum tahu? Atau yang baru buat kalian gitu? Nein, Frau Meier. Before? Sebelum. Iya, udah pernah denger ya. Mirip juga sama before. Seitdem itu juga seitdem. Nah, ini sama halnya dengan nachdem yang tadi kita pelajarin ini. Jadi, kalau biasanya mereka sebagai preposisi, temporal preposition, preposisi untuk keterangan waktu, tapi sekarang yang mau kita pelajari adalah mereka-mereka ini digunakan untuk diikuti dengan kalimat kayak gitu. Ya. Nah, ini di sini ada kotaknya. Nebensätze mit Zeit atau seitdem, während, bis, sama before. Ya. Ada Nebensatz mit Zeit atau seitdem, während, bis, atau before. Nah, yang pertama, Zeit atau seitdem du arbeitest, bist du gestresst. Itu pakai Zeit atau seitdem. Yang kedua, während ich aufräume, kochst du für uns. Terus yang ketiga, wir warten bis du zurückkommst. Sama yang keempat, sie trinken Kaffee bevor Julia telefoniert. Yang pertama, Zeit atau seitdem du arbeitest, bist du gestresst, artinya adalah
sejak kamu bekerja, kamu stres, kamu merasa stres, kayak gitu. Karena seit yang kita ketahui itu artinya emang sejak gitu ya. Tapi kalau untuk diikutin sama kalimat bisa seitdem gitu. Jadi kalau Zait aja itu bisa diikuti sama kalimat sama diikuti dengan kata benda atau keterangan kayak gini Zeitgestern. Tapi kalau Zeitdem itu khusus untuk diikuti dengan kalimat kayak gitu. Nah, sekarang yang kedua, während ich aufräume, kochst du für uns. Ada yang mau coba memberikan arti was bedeutet der Satz? Apa artinya? Während ich aufräume, kochst du für uns. Selama aku berberes, kamu masak untuk kita. Betul. Satu lagi, yang selanjutnya, wir warten bis du zurückkommst. Artinya apa kira-kira? Kami menunggu sampai kamu balik kembali. Oke, nomor yang selanjutnya, Sie trinken Kaffee bevor Julia telefoniert. Mereka minum kopi sebelum Julia telepon. Sebelum Julia menelepon. Betul ya. Ini konsepnya sama persis sama yang nahdem. Yang tadi kita udah pelajarin nahdem ya. Ini bedanya ya selain nahdem ternyata bisa juga kita pakai Zeit atau Zeitdem, während, bis sama before diikuti dengan kalimat. Nah, sama strukturnya. Strukturnya itu adalah si kalimatnya itu predikatnya harus diletakkan di posisi terakhir dalam Nebensatznya. Kayak gitu. Tapi bedanya kalau nahdem itu memang dia harus ada ininya ya, ada perbedaan waktu gitu ya. Tapi kalau yang ini enggak. Kita lihat di sini Zeit atau Zeitdem, du arbeitest, bist du gestresst. Yang ini yang pertama si Nebensatz mit Zeitdemnya itu menggunakan presence. Sama Hauptsatznya juga menggunakan presence sama dengan berarti ini presence sama presence bisa sah-sah aja gitu ya. Yang kedua, während ich aufräume, kochst du für uns. Aufräume presence, kochst juga presence. Wir warten bis du zurückkommst. Warten presence, zurückkommst juga presence. Wir trinken Kaffee bevor Julia telefoniert. Trinkennya presence, telefoniatnya juga presence kayak gitu. Jauh lebih gampang ya harusnya daripada nahdem, karena kalau nahdem kita harus nentuin tempusnya. Kalau yang Nebensatz mit nahdemnya itu tempusnya harus lebih lama daripada Hauptsatznya. Sedangkan yang ini sama aja nggak apa-apa. Nah, di sini ada latihan. Oh ya, ada yang mau tanyain dulu tentang Nebensatz mit ini, mit Zeitdem, während, bis, before? Keine Frage. Frau Maya, ich habe Frage. Yang buat itu kan harusnya genitif, tapi kalau personal pronomennya nggak ada genitif, berarti pakainya datif ya, Frau? Iya. Itu tapi kalau ditambahin sama kata apa? Kalau cuma satu kata gitu ditambahinnya. Tapi kalau misalnya tambahin kalimat gini ya nggak peduli itu genitif atau datif aslinya. Karena mereka jatuhnya kalau kayak gini udah bukan preposisi lagi. Mereka jatuhnya udah jadi konektor atau kata hubung. Berarti egal, datif, akusatif, genitif, nominatif, kalau während. Untuk kalimat? Iya, untuk kalimat. Iya, egal. Lah, sebenarnya Zeit juga harus diikutin sama datif. Kalau dia preposisi. Bis juga harusnya cuma diikutin sama, apa sih bis tuh? Sama ini, sama akusatif. Terus kalau before harusnya kan for kan? Kalau yang bentuk ininya.
for itu juga kalau untuk keterangan waktu hanya bisa diikutin sama datif kayak gitu. Mereka ketika menjadi preposisi mereka punya kasus sendiri yang harus mengikuti mereka gitu, kasus khusus. Tapi kalau misalnya mereka jadi konektor doang, mereka ya nggak peduli apa sih ininya, apa kasusnya gitu. Lihat kan kayak gini, kan diikutin sama kalimat. Zeit atau seitdem du arbeitest subjek plus predikat. Während ich aufräume subjek plus predikat. Berarti bis du zurückkommst subjek predikat. Before Julia telefoniert, ini juga subjek, ini predikat kayak gitu. Paham nggak maksudnya? Paham, Prof. Agak paham. Agak, berarti belum paham-paham banget ya. Simpelnya gini. Ini yang di sini yang kemarin kita kerjain, ini disebutnya dengan preposisi. Ya. Ketika mereka menjadi preposisi, mereka cuma bisa diikutin sama kata benda aja. Sama satu kata aja. Kayak gini kan contohnya. Am Freitagabend. Ya udah ini si am ini khusus untuk Freitagabend aja. 19 Uhr. Ini khusus untuk 19 Uhr aja. For dem Wochenende. For ini khusus untuk dem Wochenende aja. Dan seterusnya. Während der Busfahrt. Ini juga sama. Ini preposisi während der Busfahrt itu satu kata benda kayak gitu. Sedangkan kalau di sini bukan, kelasnya udah bukan diikutin sama kata lagi tapi diikutin sama kalimat, ya. Kalau kalimat itu kita udah udah membicarakan soal kalimat, kita nggak usah peduliin lagi si apakah si Zeit atau seitdem, während, bis atau before ini diikutin sama kasus apa lagi gitu. Karena ini kalimat gitu. Ya. So berarti kita harus tahu itu jadi preposition atau jadi Nebensatz ya, Frau? Iya. Maya. Betul. Sedangkan kalau kalau kalimat, kalau kasus itu kan cuma punya kata benda, ya nggak sih? Iya ya, Frau. Ya kan? Makanya kalau dia udah jadi kalimat, kita nggak usah peduliin lagi dia kasusnya apa, karena emang udah kalimat aja gitu. Kalau ini kan nach dem Abendessen, aus bei mit, nach Zeit von zu. Nah itu termasuk ke dalam lagu itu. Aus bei mit, nach Zeit von zu itu merupakan preposisi mit datif. Makanya di sini dem Abendessen. Ini juga Zeit einer Stunde. Aus bei mit, nach Zeit von zu, ada Zeit di situ. Di situ berarti karena termasuk di dalam lagu tersebut, berarti Zeit itu juga preposisi mit datif. Makanya di sini einer Stunde, padahal Stunde ini aslinya die Stunde gitu. Nah, während ini dia kenapa der, karena dia genitif. Nah, tapi ya itu tadi kasus itu khusus untuk kata benda doang. Sedangkan kalau kalimat kayak gini, ya kasusnya ya otomatis dalam kalimat itu kan biasanya suka ada kata benda kan. Nah, otomatis pasti dalam kalimat itu ada kasusnya. Contohnya aja du ini kasusnya nominatif. Kenapa? Karena dia subjek kayak gitu. Tapi ya ketika si Zeit atau während atau bis atau before ini atau nach dem itu juga udah jadi Nebensatz, ya udah kita nggak usah peduliin lagi apa sih setelahnya gitu. Yang kita pedulin kalau dia merupakan preposisi, karena preposisi itu biasanya diikuti dengan kata benda. Kata benda itu memiliki selain gender memiliki kasus juga kayak gitu. Paham sampai sini? Oh my god, ya paham, Frau. Tapi udah bisa paham membedakan. Ya, bisa membedakan kan? Gitu. Ya terus ini juga tergantung konteks. Kalau kita cuma butuh bilang setelah makan malam, ya udah kita pakai ini aja. Tapi kalau misalnya setelah makan malam nih, misalnya ya, nach dem Abendessen ya, kita mengubah nach dem Abendessen. Itu kan artinya setelah makan malam kan. Kalau kita mau bikin kalimat ini menjadi kalau kita mau bikin gabungan kata ini bukan kalimat ya, karena nggak punya subjek dan nggak punya predikat. Kalau kita mau bikin punya subjek dan predikat, bisa.
Misalnya gini. Nah, dem subjeknya apa? Ich misalnya. Ich zum Abend gegessen habe, koma apa? Misalnya gehe ich ins Bett. Saya pergi ke kamar, ke tempat tidur. Nah, dem Abendessen ini kita ganti dulu. Nach dem Abendessen gehe ich ins Bett gitu. Intinya sama aja sih. Cuma kalau yang atas itu nach dem Abendessen itu benar-benar setelah nah itu langsung kata benda yaitu dem Abendessen. Terus abis itu karena mereka merupakan keterangan langsung verba. Kalau yang ini mereka punya Nebensatz dan punya Hauptsatz kayak gitu. Paham? Alles klar, Frau Maya. Dankeschön. Oke. Selanjutnya ini. Silakan kalian latihan bikin kalimat ya. Lesen Sie die Regel und schreiben Sie Sätze mit seit, während, bis, und bevor. Contohnya nomor 1, Florian kommt nach Hause. Ada 2 kalimat ya. Kalimat pertamanya Florian kommt nach Hause. Titik. Das Essen ist fertig. Titik. Nah ini contohnya pakai before kita. Florian kommt nach Hause before das Essen fertig ist. Gitu. Sekarang kalian jetzt seid ihr dran. Kalian bikinlah kalimat seperti ini. Bebas, sesuai dengan keinginan kalian dan cocoknya gimana. Pakai seid kah, pakai wären kah, pakai bis atau before. Oke, dibagi-bagi aja seperti biasa. Nummer 2 Gaby, Nummer 3 Valinda, Val, Nummer 4 Jojo. Marina keluar ya. Ya udah oke. Itu aja. Nummer 2 Gaby, 3 Val, 4 Jojo. Mach bitte schnell. Ich gebe euch Zeit bis 17:32 Uhr. 3 Minuten Zeit ya. Karena kalian idenya udah ada di sini, nggak usah mikir-mikir lagi. Jadi bisa lah cepet. Menit. Peter. Wenn ihr das Jamboard nicht öffnen kann, dann könnt ihr einfach die Antwort auf dem Chat schicken. Danke. Gaby, bis du da? Ich bin da, Frau. Oke. Schreibst du noch? Iya, aku masih lagi mikir jawabannya. Warte mal. Oke.
Oke, Gaby, bist du fertig? Oke, kalau gitu kita bahas dulu aja yang udah ada ya. Oh, udah nih, udah ada. Beren apa? Mau disebutin aja, Gaby, biar aku ketikin. Halo? Oke, ya udah kita bahas dulu yang nomor 3. Siapa? Val. Nummer 3. Lies bitte deinen Satz vor. Jenny entspannt sie am besten, seit sie eine Serie sieht. Seit sie eine Serie sieht. Okay. Jenny entspannt sich am besten, seit sie eine Serie sieht. Jenny entspannt sich am besten, sie sieht eine Serie. Oke, bisa ya kayak gini, kurang titik tapi. Terus nomor 4, Jojo. Mark spricht mit Jenny, bevor trifft seine Freunde. Ja. Max spricht mit Jenny bevor trifft. Warte mal. Oke, peraturannya gini ya. Kalian lihat deh di sini. Seit atau seitdem du arbeitest. Ini subjeknya ada di sini nih, du-nya. Während ich aufräume, ich-nya juga ada di sini. Bis du zurückkommst, du-nya subjek ada di sini, dekat sama konektornya. Satu lagi Yulia dekat sama before. Ini berarti kesimpulannya subjek jangan jauh-jauh dari konektornya. Ya. Coba benerin, Jojo. Oh, jadi before trifft seine Freunde. Nah, satu lagi, ada yang mau coba koreksi kalimatnya Jojo? Yang sebelum seine Freunde dihapus loh. Oh iya benar. Ya selain itu ada lagi yang perlu diperbaiki kira-kira? Trifnya di paling belakang, Frau Maya. Trifnya di paling belakang, betul ya. Gitu ya. Jadi ini tuh sama kayak das, Nebensatz mit das, Nebensatz mit weil, Nebensatz mit wenn. Verbanya yang dikonjugasikan berada di akhir kalimat kayak gitu. Nah, emang peraturannya karena lebih ke ini sih, nggak enak gitu kalau misalnya si subjeknya ini jauh-jauh dari konektor. Makanya kita perhatiin di contoh-contohnya juga nggak ada kan subjek yang jauh dari konektor. Itu dia. Jadi subjek jangan jauh-jauh dari konektor. Deketin aja dia. Oke. Selanjutnya, ini masih ada yang mau diperbaiki apa udah selesai? Udah bener nih? Udah kayaknya, Frau.
Udah ya. Oke, kalau gitu kita cek yang Gaby. Gaby, list bitte Ya, Frau. deinen Satz vor. Yang benar jadinya nomor 2. Florian hat einen Schülerjob während er selbst verdient Geld. Verdient Ella, Geld. ya, Frau. Tadi rumusnya si verbanya nggak boleh jauh-jauh dari si verbanya berada di akhir kalimat, sedangkan subjeknya nggak boleh jauh-jauh dari konektornya. Coba dengan peraturan tersebut kira-kira kalimat ini udah benar belum, Gaby? Kalimat yang tadi verdien Geld ya. Aku korek di obrolan Iya, ini kan Beren R. Mhm. Oh, oke, Geldnya di sini dihapus. Beren R selbst verdien Geld. Oke. Nah, tapi ini kayaknya masih kurang tepat deh. Peraturannya kan tadi verbanya berada di akhir kalimat. Di akhir Nebensatz. Verbanya mana? Verdien. Iya. Jadi diputar ya. Jadi Geld verdien. Ya, coba kita cek di sininya. Verdien selbst Geld. Ya, ini tinggal diputar aja. Kayak gini kan asalnya kan dari verdien selbst Geld. Nah, ininya doang nih, verdiennya doang yang dipindah. Kalau misalnya kita mau pakein si ini, Nebensatz mit Zeit, während, bis atau before. Verdiennya dikebelakangin. Gitu. Oke deh, coba sekali lagi deh. Gaby nomor 5, Paul nomor 6, Jojo nomor 7. Gaby nomor 5, Paul nomor 6, Gaby nomor 7. Ingat ya, verbanya di akhir kalimat ya.
Okay, Nummer 5, Gaby. Lies bitte deinen Satz vor. Gaby, oder Nummer 6, Val? Ich lese Nummer jetzt, Nummer jetzt. Ich lese Nummer 6 jetzt hier vor. Ja. Seit Laura und Julia zusammen in einer WG wohnen, streiten sie sich manchmal. Okay. Seit Laura und Julia zusammen in einer WG wohnen, streiten sie sich manchmal. Genau. Ja. Dan Nummer 5. Maaf, Frau, ini jaringan aku kepental terus. Oke, nggak apa-apa. Tadi aku kelewat apa ya, Frau? Coba tolong dibacain nomor 5 Oh ya, nomor jawabannya. Jenny wartet nih Bismarck nach Hause kommt. Oke. Jenny wartet nicht Bismarck nach Hause kommt. Oke, itu juga udah betul. Gut gemacht. Und dann Nummer 7. Jojo. Julia soll aufputzen, während sie telefoniert. Genau. Ja, Julia soll öfter putzen, während sie telefoniert. Ya. Oke. Sepertinya udah pada ngerti ya. Atau masih ada yang mau ditanyain? Für mich alles klar, Frau Maya. Für euch alles klar. Oke. Kalau gitu kita lanjut ya. Oh, belum. Kita lanjutnya itu sebentar. Masih ada 12 menit sebelum kelas berakhir. Aku mau kalian membuat, kalian ingat nggak kemarin kita kan baca teks yang judulnya itu Wir gehören zusammen, ya. Dan di sini ada 3 teks dari 3 orang mengenai hubungan pertemanan mereka, ya. Nah, sekarang ich bitte euch darum, so einen Text über Freundesgeschichte zu schreiben. Ya. Jadi bikin teks yang kayak gini, tapi melalui Padlet ditulisnya. Melalui apa, Frau Maya? Padlet, tuh link yang ya, ich hab den